Ministru Transporte no Telekomunikasaun, José Agostinho da Silva, hala'o abertura ba formasaun kona-ba asuntu jéneru no inkluzaun sosiál iha munisípiu Ermera. Ministru José Agostinho da Silva hateten, realiza tan formasaun ida-ne'e ba formandu no kargu xefia sira, ho intensaun hakarak hasa'e sira-nia kapasidade no abilidade kona-ba asuntu jéneru. Enkuantu formasaun asuntu jéneru no inkluzaun sosiál ne'e ba funsionáriu sira ne'ebé mak servisu iha Diresaun Tékniku no Ajénsia Autónomu iha Ministériu Transporte no Telekomunikasaun iha munisípiu Ermera. Komunikasoens, ita realiza tan atividade formasaun ida ba ita-nia formandu sira, kargu xefia sira, atividade ne'e liga ho gender balance, oinsá mak promove kapasidade, abilidade, skills, koñesimentu, formandu sira, jéneru, leva sira-nia kapasidade, setór sira, ICT skills, sira-nia koñesimentu jestaun, i ba futuru, hanoin koñesimentu ne'e ajuda sira oinsá mak bele promove sira-nia kapasidade, koñesimentu ba ICT, teknolojia, i oinsá mak uza teknolojia sira-ne'e ba sira-nia atividade moris loroloron nian, sira-nia vida moris loroloron nian. Atividade formasaun ne'e ho tema promove igualdade jéneru no inkluzaun sosiál ne'e partisipante hamutuk ema na'in 30. Formasaun ne'e rasik hala'o iha Bugasa, suku Talimoro, postu administrativu Gleno, munisípiu Ermera, segunda-feira, loron 15 fulan Maiu tinan ne'e. Reportajen Ermelinda Kaet, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.